Хөрмәтле балалар, Булат Рафиковтың «Эйәрләнгән ат» тарихи фаразы менән танышыуҙы дауам итәбеҙ. Өстөндар иле был, Исландия тип атала. Бейек тауҙары, әллә ни ҡалын урмандары юҡ. Шуға елдәр үтәнән-үтә һуға уны. Быныһы ғына нимә? Елдәрҙән күрмәксе, ғәскәр тапай, рәхәтләнеп был ерҙәрҙе. Әле герман ябырыла, әле ляхтар, әле свейҙар, әле урыҫтар. Өстөндар кәүҙәле, сабыр, сибәр халыҡ, ләкин аҙ һанлы. Бәлки, башҡорттар һымаҡ уҡ яу артынса яуҙа ҡырылып торғандарҙыр. Шул ғына асыҡ. Үҙҙәренең айырым батшалығын һаҡларға хәлдәре етмәгән. Икенсе бәхетһеҙлектәре ошолор. Эйе, яҙмыштар оҡшаш. Тегендә башҡорт биләмәләренә баҫҡынсыларҙы ер өҫтөндәге һәм ер аҫтындағы хазиналар тартып килтерһә, бында диңгеҙ, караптарға ышыҡ бирерҙәй урындар. Диңгеҙҙә кемдең караптары йөҙә? Донъя шуныҡы. Был ярҙар башҡорттарға күптән таныш. Аҡ батша Иван Грозный ваҡытында уҡ әле улар ошонда урыҫ яугирҙәре рәтендә свейҙарға ҡаршы һуғышып йөрөгән. Еңелеп, ҡыуылып ҡайтҡандар ул саҡта. Шунан һуң 150 йыл самаһы үткәс, урыҫ әрмәһе йәнә ошо тарафҡа эркелә. Петр I әйҙәләгән уны. Ул да башҡорт егеттәрен ярҙамға саҡырған. Был юлы свей еңелә, айырыуса Полтава янында ҡаты туҡмалғас, ошо тирәне ташлап китә. Тәбиғи, урыҫ хөкүмәте яр буйын хәрби яҡтан нығытырға, яңы ҡәлғәләр һәм порттар төҙөргә тотона. 1718 йылда Рагервик ҡәлғәһенә нигеҙ һалына. Уны төҙөү Петр I үлгәнсе, йәғни 1725 йылға тиклем ҡыҙыу бара. Артабан әле һүлпәнәйә, әле ҡабат дөрләп китә. 1767 йылда Балтик порты тип атала башлай, әммә халыҡ ул телендә Рагервик булып ҡала бирә. Батырша яуынан һуң күп кенә башҡорттоң ошонда һөргөнгә ебәрелеүе билдәле. 1773-1775 йылдарҙа империяны дер һелкеткән крәҫтиәндәр һуғышы баҫтырылғас, ҡулға алынған күренекле пугачевсыларҙы ла Балтик портына каторгаға оҙата башлайҙар. 1775 йылдың ноябрь айында Юлай менән Салауат та ошо ярға аяҡ баҫты. Улар өсөн 2 арба яллап, ат башына саҡрым һайын 1 тин түләргә аҡса бүленһә лә, оҙон юлды башлыса йыя уҙҙылар. Шуға ла яралары асылып, йонсоуҙың сигенә еткән хәлдә инеләр. Кеше түҙгәс түҙә бит, эй. Донъя яратылғандан бирле тик һирәктәргә эләккәндер улар күргән-кисергән хәтле тән һәм йән ғазабы. Бик һирәктәр сыҙағандыр ундайға. Ә таллы уллы был икәү, тыуған яҡҡа барыбер ҡайтыу теләге менән яңынан һын турайтып, йәшәп алды ла киттеләр. 14 йылдан ашыу инде уларҙың яҡты донъяның иң ситендә өмөт йөрөтә. Бығауҙары: «Кинйә, ҡаранайҙар ни уйлай икән? Уландар үҫеп еткәндер инде», тип сыңлай. Ваҡыт уҙа тора. Диңгеҙгә улар берәмтекләп тигәндәй ташыған таштар өйөмө үҫә, ярҙан тегеләй һуҙыла бара. Зыяратта ла ҡәберҙәр ишәйә. Пугачевсылар айырым күмелә. Уларҙы ерҙең өҫтөндә лә, аҫтында ла бүтәндәр менән, хатта башҡа каторжандар менән ҡатыштырмайҙар. 7 бөртөк кенә ҡалғас та. Шул 7-әү берҙән булһа, әле бер хәл. Юҡ бит. Ана карьер юлында 3 мосолман алдан атлай, христиандар үҙҙәре бер төркөм. Юлайҙың уйҙары ташҡа төртөлгән арбалай бар зиһенен зыңҡылдатып алды һәм ҡарт донъяның үҙе уйлағандан да ҡатмарлыраҡ икәнен тойҙо. Юлай, үҙе текләткән уйҙарға ҡабат юлыҡмаҫ өсөн, һорау алған, яза бирелгән көндәрҙе хәтерләргә тотондо. Йөрөттөләр ҙә инде уларҙы тотош империя буйлатып. Юлайҙы Силәбенән Ҡазанға алып килгәндә, Салауатты Өфөнән унда килтергәйнеләр инде. Ҡазандан Мәскәүгә, унан Ырымбурға. Хөкөм ҡарарын Өфөлә уҡынылар. Ҡабат арбаларға тейәнеләр ҙә, ауылдан ауылға, заводтан заводҡа. Кем ҡайҙа хөкүмәт ғәскәренә ҡаршы һуғышҡан, шунда уны барса халыҡ алдында сыбыртҡы менән туҡмарға, тип әйтелгән хөкүмәт ҡарарында. Туҡмау провинция кәнсәләренең штаттағы палачы Мартин Сусловҡа ҡушылды. Ысын ҡатил ине ул. Урыҫтарҙы Балтик диңгеҙенә үткәрмәҫ өсөн быуаттар дауамында һуғышҡан Свей батшалығы тынғыһыҙ күршеләренән бер мәлгә лә күҙ яҙҙырмай
һәр уңайлы ваҡытта аяҡ сала, төрлө этлек ҡыла. Айырыуса, Полтава ҡыйралышынан һуң диңгеҙҙең көньяҡ яр буйын ташлап китергә мәжбүр булғас, Рәсәй империяһының яңы баш ҡалаһы Санкт-Петербург һәм бүтән ҡала-ҡәлғәләрҙең йылдам төҙөлөүен һәм нығыныуын Цвейдар яйлап нәфрәт һәм көс туплай, ҡон ҡайтарырға әҙерләнә. Ҡәлғәләр ышығында урыҫ флоты өсөн яңынан-яңы караптар эшләнеүе бигерәк тә тынғы бирмәй уларға. Ул заманда иң көслөләрҙән һаналған Свей флоты бер нисә тапҡыр Питерға һөжүм итә, десант төшөрөп, йәш ҡаланы баҫып алырға, һис юғы үртәргә тырышып ҡарай. Әммә ҙур зыян килтерә алмай, үҙе ныҡ ойпаланып, ҡыуып ебәрелә. Ошонан һуң да йыш ҡына офоҡта Свей елкәндәре күренеп ҡалғылай. Уныһы инде, бөгөнгө тел менән әйткәндә, психологик баҫым яһау була. 1790 йылдың 6 мартында иртәнге сәғәттәрҙә уларҙың Улверст һәм Ярмарс тигән фрегаттары туп-тура Балтик портына йүнәлә. Ошонда урыҫтар яңы хәрби караптар оҫталауҙы яйға һалған тигән шомло хәбәр алып килә уларҙы. Бойороҡ ҡәтғи була: утҡа тоторға, туҙҙырырға, юҡ итергә. Хәбәрҙең төптө ялған икәнен, диңгеҙ ҡултығында бер нисә ваҡ сауҙа карабы һәм балыҡсы кәмәләре генә барлығын алыҫтан уҡ күҙәтеү торбаһы аша асыҡларға мөмкин булһа ла, фрегаттар яр ситенә үк килеп якорь ташлай һәм порт ҡоролмаларын, йорттарҙы йәҙрәгә ҡойондора башлай. Ҡәлғә пушкалары атмаясағын капитандар алдан уҡ белмәнеме икән ни, тип тә уйларға мөмкин. Хәрби башлыҡтар, уларҙың артынса һалдаттар йәшеренер урын эҙләп йүгерешә, ҡайҙа эләкте, шунда инеп боҫа. Полковник де Роберти, кемгә хеҙмәт итеүен иҫкә төшөрөп һәм ҡурҡыуын еңеп, гарнизонды күтәрергә, һөжүмде кире ҡағырға тырышып ҡарай, ләкин һуң була. Свейдар һис ҡаршылыҡһыҙ ярға сыҡҡан десант отряды комендантты үҙе йәшәгән йортҡа һаҡ аҫтына ултыртып ҡуя. Бүтән офицерҙарҙы һәм һалдаттарҙы эҙәрләү, ҡорал ташлатыу, ҡаҙна-мөлкәтен талау башлана. Складтарҙы һаҡлаған дарылы мискәләрҙе, он һалынған тоҡтарҙы, башҡа аҙыҡ-төлекте, ҡурғаш һәм баҡыр запастарын урыҫ һалдаттарынан, пугачевсыларҙан, айырым тотолған арестанттарҙан таштылар. Десанттың бер өлөшө ҡала артиллерияһын баҫып ала, хәрби ҡоролмаларҙы емерергә тотона. Бер нисә урында янғын сыға. Балтик портына ошо һөжүм Рәсәй империя яҙмышына йоғонто яһай алмау ғына түгел, тарих китаптарына ла эләкмәй. Бары архив ҡағыҙҙарында ятып ҡалыуҙарына ҡарамаҫтан, серлелеге менән оло ваҡиғалар рәтендә өйрәнелеүгә лайыҡлы. Мәҫәлән, Свейдарҙың десант төркөмө 50-60 кешенән артмаған, ә урыҫ гарнизоны кәмендә 10 мәртәбә ҙурыраҡ булған. Шунса мылтыҡтың һәм 40 пушканың атмауы бер нисек тә аңлатырлыҡ түгел. Пугачевсылар, һаҡсыларҙы баструкка бикләп, ишекте шартлатып йоҙаҡлап алғас, ҡайҙалыр барып, ниҙәр эшләргә ашыҡманылар. Салауат атаһын ишек алды майҙансығының бер мөйөшөндә ятҡан елпәк ташҡа ултыртып, үҙе уның эргәһенә баҫып, тирә-яҡты күҙәтә ине. Ҡалғандар да шунда тартылды. 15 йыл буйы бығау һөйрәгәндән һуң, иркен, еңел атлау ҡурҡыта ине уларҙы. Көтмәгәндә сылбырҙан ҡотолоу баштарын әйләндергәйне. «Йә, артабан ни ҡылабыҙ?» тигән һорау яҙылғайны һәр береһенең ҡарашында. «Салауат, һин ҡарауыл башлығы булырһың», — тине почтальон. Салауат риза түгеллеген белдереп баш сайҡаны. «Юҡ, танауы ҡырҡылған кешегә арестант булыу нығыраҡ килешә. Башлыҡ һин үҙең». «Йә, ни эшләп ҡарайбыҙ һуң?» Ошо мәңгелек һорау былай ҙа бәләкәй төркөмдө икегә, христиандарға һәм мосолмандарға бүлде. Салауат пристан тирәһендә юл тоторға, унда берәй сауҙа карабының хужаһы менән һөйләшеп ҡарарға тәҡдим итте. Уның ниәтен Ҡәнзәфәр ҙә оҡшатты. «Юҡ», — тине Ульянов, белендәге шпага һабына эре генә таянып. «Беҙ айырым китәбеҙ, үҙебеҙҙең юл менән». «Ул саҡта биғәйбә, беҙ киттек», — тип Салауат үҙенекеләргә баш һелкте. «Туҡтағыҙ, бөтөнләй буш ҡулһығыҙ бит», — тип өтәләнде почтальон. «Бәлки, бергә. Ҡоралы ла, башҡаһы ла табылыр. Уңышлы сәфәр үҙегеҙгә». Шул һүҙҙәр менән Салауат мосолмандар төркөмөнә юл башланы. Айырылырға икән айырылырға, йә күңел йомшарып китер ҙә, һуңынан тағы талаш сығыр, шуға ваҡыт әрәм иткәнсе. Етәләп һөйрәлеүгә ҡарағанда өсәү булыу яҡшыраҡтыр ҙа әле, тип нығытты Салауат үҙенең ҡарашын. Яҡшыраҡ, әлбиттә, тип икеләнеүен тамам еңде. Салауат атаһының эсенән генә тәкбир әйтеп килгәнен ишетеп ҡалды һәм ҡартты йәлләүҙән йөрәге алҡымына килеп тығылды. «Ейәндәреңде мин дә көтәм, көтәсәкмен»,
тип күңеленән генә уға өндәште. Әммә шайтан батшалар, генералдар рәүешенә керә лә, әҙәм балаларының юлына төрлө кәртәләр ҡора. Тик өмөтөңдө өҙмә, яныңда улың бар бит әле, көс-ғәйрәтен юғалтмаған бит әле ул, ҡара һөрлөктәр һурыуына ҡарамаҫтан. Күкрәгендә уның ер үлмәгән, ә ер башта уның һинең үҙеңде, унан һуң ғәскәреңде күтәрә. Ҡыйғи янында ла шулай булды, елдәк янында ла, бүтән алыштарҙа ла. Арыҫланға әүерелә ине атай, улыңдың ер аша бирелгән әмерен тыңлағандан һуң йәш егеттәр ҙә, яу ҡат-ҡат тамғалаған беше һуғышсылар ҙа. Эй, ул ҡанатлы мәлдәр! Күктә Тәңре барлығын шундай саҡтарҙа тояһың да инде. Бәндәләрҙе дөрөҫ юлдан тик ул йөрөткәнгә шунда инанаһың. Шунһыҙ нисек сапмаҡ кәрәк әле генә сығынсылаған атта? Салауат, бар тәнендә күптән онотолған ҡомарҙың тыпырсынғанын ишетеп, ирекле булыу ләззәтен һәр күҙәнәге менән татып, аҙымдарын шәбәйтә барҙы. Ҡаршыһында әйләнеп тулғанған диңгеҙ йөрөүҙән буйындағы текә тауҙарға, осло ҡаяларға үрелде. Тоноҡ ҡына урман шаулауы ишетелеп торҙо ла, ҡапыл ҡош һайрауы булып баштан-аяҡ ҡойондорҙо. Эйе, улар өсөн азатлыҡ Уралдан башҡа мөмкин түгел. Уларҙан ҡомда ҡалған эҙҙәр Уралға тиклем һуҙылырға тейеш. Икенсе өлөш буйынса түбәндәге план тәҡдим итергә мөмкин. Һеҙҙең алдығыҙҙа пландың ике төрө. Беренсе бағанала ябай план, икенсе бағанала цитаталы план. Ябай планды, балалар, һеҙ бөтәгеҙ ҙә төҙөй беләһегеҙ. Ул ҡәҙимге план. Ә цитаталы план әҫәрҙә нисек яҙылһа, шундай һөйләмдәрҙән һөйләмдәр алына. Йәғни, бер үк мәғәнәүи өлөштө ике төрлө план менән күрһәтергә мөмкин. Шулай итеп, иғтибар итегеҙ. Беренсе пункт. Эстондар йәшәгән ил. Цитаталы планда. Беренсеһе. Эстондар иле Истляндия тип атала. Икенсе пункт. Ябай план. Рагирбек ҡәлғәһе. Цитаталы планда. 1718 йылда Рагирбек ҡәлғәһенә нигеҙ һалына. Өсөнсө пункт ябай планда. Юлай менән Салауаттың каторгаға оҙатылыуы. Был турала әҫәрҙә цитаталы планнан ошолай бирергә була. Эй, йөрөттөләр ҙә инде уларҙы тотош империя буйлап. Дүртенсе пункт ябай планда. Свейҙарҙың урыҫтарҙан үс алыуы. Ошо уҡ өлөштө цитаталы планда түбәндәгесә күрһәтергә мөмкин. Свей батшалығы урыҫтарҙан бер мәлгә лә күҙ яҙҙырмай. Бишенсе пункт ябай планда. Пугачевсыларҙың азатлыҡ яулауы. Цитаталы планда уны Пугачевсылар һаҡсыларҙы Бостроғҡа бикләй тип тамғаларға була. Алтынсы пункт. Пугачевсыларҙың икегә бүленеүе. Цитаталы планда айырылырға икән айырылырға. Әҫәрҙә ҡатил тигән һүҙ осрай. Нимәне белдерә икән был һүҙ? Ике миҫалды ҡарап китәйек. Туҡмау провинция кәнселәренең штаттағы палача Мартин Сусловҡа ҡушылды. Ысын ҡатил ине ул. Икенсе миҫал. Быны күреп ҡатил да ярандары бары ла аптырауға ҡалған ти. Беренсеһе, һеҙ тыңлағанса, Булат Рафиҡовтың «Эйәрләнгән ат» әҫәренән алынған. Ә икенсеһе башҡорт халыҡ эпосы Урал батырҙан алынған. Икенсеһендә ул батшаның исемен белдерә, ә беренсеһендә палачҡа ҡарата ҡулланылып, бәләкәй хәрефтән яҙыла. Ул хәҙер уртаҡлыҡ исемгә әйләндерелеп, яуыз, ҡанһыҙ кешеләргә ҡарата ҡулланыла. Хөрмәтле уҡыусылар, һеҙ яҙыусы Булат Рафиҡовтың «Эйәрләнгән ат» тарихи фаразының икенсе өлөшөн тыңланығыҙ.